এখানে পোস্টমর্টম করে না, এখানে রাখে। তোমরা সাতটা হলে কথা কও, কথা কইয়া লয়ে যাও। এখানে পোস্টমর্টম করছে না তো, এখানে তো এমনি রাখছে একটা। Je patimung wngmani Birulal Debbarma o jaga je tongwi patimung wngmani bahai khe tamo wngkha? Miya horo hwnkha khe chwng bo bai hwnkhe palta palti khe duty khaio. Ang tabuk 8ta o phaikha hwnkhe khoroknwi o photo rohorlainai, eko bono khe ang 10ta rok simi mane muthuri rita. Norok o jaga je duty khlaimani, koitani simi joining khlaikha o jaga o horo? Chwng hwnkhe 8ta o duty join ma khaio. Hwnkhe 8ta o khlaikha khe eko chwng eko 8ta o phailio, hwnkhe 8ta o chwng phaikha khe photo rohor nango. Ani khe phaikha khe photo kaisa rohor nango, hwnkhe tei rohor nangya. Hwnkhe bini khe 8ta o, 10ta o, 12ta o, 2ta o, 4ta o kaisa rohor nango, bini khe 2 ghonta por por photo. Hwnkhe bono ang mane nini thuna khe thudi, bo to phaikha khe thuthu agi bo. Koita o thukha bo? Bo 10ta rok thukha na miya bo. Hwnkhe bono ang muthuri rwkha, muthuri ang bini gana mobile nai tongo, hwnkhe ang prai 12ta o kaisa bono ang sosai rwkha, nini photo rohorna time wngkha nwng bwcha sidi hinwi bono ang photo rohor rwkha bwcha rwui. Bo 12ta 10-15 o bwchakha, 15 rogo no bwchakha bo. Bwchai bo photo rohor rwkha 12ta 15 rokni. Arpore hwnkha khe ang bono 1:30ta ki 2ta digi o bono ang sochakha. Ang thusinai, nwng kisa hojang sidi. Ang muktwi phaikha hinwi ai, ang achukjak tongmani. Hwnkhe bo bwchakha. Bwchai bo sao, "Nini nwng thusidi, ang tongo nakho." Jephuru nwng sochamani yagulo bo bachaui yagulo bo aphuru duty de khlai tongkha ba na taisa thupi khna? Bo rokoi tongkho aphuru bo. "Nini nwng thudi ang tongo," hinwi bo sai rokojak bo bisina o. Hwnkhe ang thukha. Thukha khe wngkha phung ainai bono ang sochakha. 6ta ki 6:30, 6:30 ni age rok wngmano. 6ta ki 6:30 rogo no. Bono ang sochakha, sochaui nai nogo thaira bwchadi, time wngkha hinwi bono ang agi bo amtwi khe sochao. Nogo thanani time wngkha bwchasidi hinwi sochao bono ang. Hwnkhe tini bo khe sochakha ta bono ang. Nogo thana time wngkha bwchadi hinwi nai waisa bangra romwi dagri rimani bwchaya bo. Sichaliya ta? Sichaya hwnkhe bo wngkha kisa thukha khe rino pura bwsako khapungwi akwi pura dului akwi thuo. Mane? Hwnkhe mane bini be kombol no bo pura tight khe haino dului akwi tight khe mane tung tung khe, tung tung khe mane dului thuta bo. Tai bo khato thumani abo bo? Hwnkhe iko khaton thuo, o bising khaton. Hwnkhe je Birulal thumani thai obono naidi. Oro ri rok kwrwi kha. Oro ri rok khe biyang thangbai kha? Ri rok hwnkhe twlang bai khe bini nogo no. A ri rok no oro tai tongliya hinwi twlang kha tei bini nogo. Bini ri rok. Hwnkhe jephuru Birulal o jaga thuna, norok khoroknwi o jaga thuo? Bo khe yang naro thuo, ang khe yang naro thuo. Bo khe yang side o, nwng khe yang side o? Ang khe yang side o. Do aboni sichamani yagulo tamo salaikha norok? Hwnkhe bono ang aphuru 2ta rogo sochaui nai, bono ang 1:30, 2ta o sochaui nai, ang thusinai, nwng bwchasidi hinwi hinmani, nako nini nwng thudi, ang tongo, hinwi sao bo, hwnkhe ang thukha. Thukha khe phung ainai bono ang sob somoi no agini haino hai, mane time wngkha khe no, jephuru bono ang khe bwchao, bwchakha khe bono ang sochai rwta, nwng nogo thaira time wngkha, hindi hinwi waisa dagrimani loriya. Sichaliya ta? Hwnkhe tei waisa ang bono achuk twtwi ang bono bini gana ang achukjak twtwi bono ang tei jarikha. Bwchariba thaira nogo hinwi hwnkhe bo bwchaya. Hwnkhe oro kunu camera rok rijak rok to tong? Nok bisingo camera kwrwi. Nok bisingo kwrwi. O je nokni phataro hwnkhe camera ma wngno. Mane o area ni camera tong ta? O area. Hwnkhe norok aboni yagulo je omo hai wngmani yagulo o jaga camera obo da? O camera norok check rok khai naikha, tamo rok phai? Camera check khai mali wngliya, chwng dora duri wnglai thaka, mane amo saichung tamo khainai tamo khai wng thaka, hwnkhe ang company ni je staff no call khaikha, hwnkhe malik no call khaikha, malik no call khaina ang eko nokni borok call khaikha, nokni borok phailaikha, phailaikha hwnkhe chwng nailaikha, nokni borok bo phai nailaikha, nailainai chwng GB town thalaikha ta. Acha, chwng to khwnakha o jaga o, o company o sikirijak rok hinwi khwnamani, abo khe bwswk jora twi kwbwi? Oro mas maswk wngkha na chwng sikirijakmani o jaga o tin saka twi rok bang kundri wng haima hai rok wng phaio, nokbar kotor phaima hai wng phaio, no hwnkhe yang tin saka twi khachikma hai rok wng phaio o jaga o. Haino gurung garang rok ta? Daily no. Hwnkhe norok omo hai khe sikirijak tongkha hwnkhe malik no khe norok se sajak? Chwng malik no chwng oboni twi janok jakno hwnkhe malik bo mwtai rwo no hinwi sai tongchak ta malik. Tai kisa din kaham akorok nai yakoi mwtai rwnani hinwi sajak ta malik. Obo khe tamni bagwi tonkha bo? Omo khe swini bagwi se. Swini? Sorry, hamya phuru chwng saline rwma ta. Acha, phari hwnkhe phataro. Oro iko naidi yango murti bo tongo Ma Saraswati ni. Tai kwbangma omo hai kheno o jaga borok je duty khlaimani obono belai kheno uanama singcha, omo hai khe miya horo je chini Birulal takhuk o jaga o swngchar yakarwi thangmani, yang phaikhe dara tei kisa salaino je o jaga o company o norok je miya ni simi horo joining riphuru malik no norok photo rok rohormani yagulo tei kunu kok salailiya. Chwng malik bai to sob somoi no mane photo simi rohor lai iko omswk simi ta. Tei to kunu kok saya malik bai chwng phaikha hwnkhe iko chini present karna phaikha bo phaikha khe chwng iko chini photo bui rohor rwkha wngkha ta chwng malik no. Oro tamo tamo ma khai norok? Chwng o jaga hwnkhe iko machine rok tongo, machine ni motor rok tongo. Hwnkhe iko manwi khwnwi rok ma mwrwgo chwng oro o. Obo rok no ma mwrwgo ta? Jotono ma mwrwgo. Tamo obo? Mo hwnkhe briquette. Briquette. Mane o kachara rok no manwi swnamwi, manwi swnamwi iko sokjaknai rok khlaimani. Sokjaknai swlammani mo. Mo manwi hamya rok no akorok no mo gura khlaina koinai briquette swlammani tamo. Hwnkhe o jaga o kwbangma manwi hamya sok paio. Nini ri kosok hindi, manwi kosok hindi, nini kwbangma nanan tiyan buphang waphang kosok sok paio o jaga, amno khlaio da na? Abono khlaio o jaga o. Hwnkhe tabuk Birulal thwimani yagulo tamo report mankha, saida mankha? Borok to tabuk sabo chwng postmortem khaimani bo wngkha 1 mas ni pore report manai sata borok. 1 mas naising di sata borok. Hwnkhe tabuk o company ni bwkhaktwi malik kunu da saka omono twi? Obono twi tang malik bo kok ma saya ko, ang malik bo kok sanai hin tong ta. Nini sinimung? Ani mung Sumit Debbarma. Sumit Debbarma. Birulal bai nwng thansa thu ta na? Chwng thansa bo bai khoroknwi thansa tongo. Ekwi norok same duty hai da? Same duty. Hwnkhe salary rok bwswk mano oro? Bo hwnkha khe security under o. Bo khe 9500 mano, ang khe company under o, ang khe 7000 mano. Hwnkhe aswk komo no norok o jaga duty ma khai ta na? Haino nok gana hwnkhe bai kok khai tong lai khe ta khoroknwi o jaga o. Hwnkhe khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song, chini o takhuk Birulal bwswk o jaga kosto khe swngcharno yakar thangkhna. O jaga naidi bwswk kachra, obono no borok horo ma mwrwgo. Bohokni bagwi obo naidi, obo hwnkhe briquette jago, thik obono no swnamwi je borok horo duty khlaimani o jaga o. Obo kwbangma lukurok sini maya wngano, obo kwbangma company rogo manwi soknani rok swnamjago, jemon rubber bikhi sok hwnkhe khamma hai same obono bo machine bai gura gura khlaiwi swnamkha hwnkhe obono kwbangma jaga o soknani nangmani manwi. Hwnkha hwnkhe o jaga no je o takhuk Birulal song sikirijagwi je miya horo langma choi thang hwnmani, je company obo RK Nagar ni thik o jaga kaisa company tongo. O company ni mung tamo? O company mung khe Crops. Crop. Crop hwnwi kaisa mung tongo o jaga o, hwnkhe hwnkhe o jaga kwbangma manwi hamya no borok o jaga swnamwi je khlaimani o manwi no ma mwrwgo na. O manwi rok no chwng o machine rok no ma mwrwk ta chwng o jaga o khoroknwi no. Hwnkhe tabuk hwnkha khe o malik bini bagwi kunu kok thaisa phano se saka? Tabuk jora to ma saya ko malik bai bang kok. Malik bai kok sakai malik tamo sa khwnai nai khe nai ta. Hwnkhe je Birulal thwimani yagulo malik khe phaida tongna phaikha oro? Malik phaina phaikha GB o thangwi. GB o simi thangnai o? GB thangnai khe hwnkhe o jaga ni hwnkhe malik phai maliya chwng talang thalai khe ta bino. Hwnkhe nok ni borok no khe puila sabo saharkha? Ang no sahoro. Nok ni borok ang no sahorkha khe nok ni borok phaibai khe ta. Mane ang ko bong nok ni borok number le kwrwi mane ang ama no call khai kho ta. Hwnkhe chwng borok bai ta aswk hachal ya gana gana no hwnkhe ama no call khai kho hwnkhe ama bini ama no call khai kho hwnkhe bini ama song phailai khe ta. Ama song baksa no phailai khe, phailai khe iko chwng oro o wngkolai khe hwnkhe wngkolai nai mane nailai khe akolai khe hwnkhe sak kutung no yakung yak kutung hwnkhe ba chwng GB tang thalai khe ta. Birulal, omo hai khe je o jaga company o samung khlai tongmani yagulo o jaga rok chuak nungma rok to tong? Oro nunglaiya amtwi rok. Nungya. Ekdom kaham khe thu. Oro amtwi no kaham khe thulaio. Phailaio hwnkhe duty khlailaio hwnkhe thulaio amswkno. Hwnkhe miya phaibo rogo chuak nungjak rok kunu jana kwrwi? Bo amtwi rok kunu nungya chaya. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song norok o patimung bomo hai wngkha norok comment khlai di. Tini ni mangpili swk jora tei nung sinai joto. Tam tam khai, oni company bo khai. Onyo company bolte bo rubber company no, rubber company khayo, khayo ta. Duita jaga khayo. Phungo khayo ta, hingke phungni ayang borok duty paikha hingke bo a jaga thang ta, hingke agi hingke DC para tabuk yango Borkosomni gana bo. Aro khayo, ai pore tabuk hingke Hejamara o dukan narwkjak tong, buphangni company bisingo na rubber ni. A jaga o bo dukan mwrwgo tai kamtwi khayo ta salo hingke. Hingke horo hingke oro 8ta ni simi phungni 8ta jora bo security khayo ta. Horo? Horo khayo security hingke. O security khaima jaga no bo thwiyo ta bo? Oro no phungaiwi ko bini logi je tongnai kaka tei masa bo sao ta, ko phone khayo bo. Nanu songno je Birulal bwsai wng tongkha thumani, khe naiphibaidi hingkhe nokni borok rok tei chini yakni joto family rok thangma khe ta naiyani hingkhe. Tabo norok tamo kok banglaikha o jaga? Chwng postmortem khaina hwno khe chwng postmortem khaiya, chwng nogo twlangnani hinwi mani rohorya mana khai tongo ta borok. Bo kha twi thwisukha na norok kha tamo borok khe to thwisukha hinwi sao khe chwngbo emne thwikha hai hwnwi ma tongo sori rok balokha bwla bwchaya. Phungni 6ta rokni simi hingkha khe ba tabuk koita tam tongkha tabuk 9ta tamnai tongkha hingkha khe ba thwikha no hinwi chwngbo kha khaio ta. Norok khe postmortem khaina ya ta? Postmortem khariya hinwi hwnwi kha khe. Nini tamo kwlai? Ani khe kaka kwlaio. Photo hwnkhe bini agency no rohor nang bo. Oh, aro duty khaimani. Aro duty khaimani mane sotorko tongmani mane duty khaimani. Ar CC camera rok kwrwi da? CC camera tongo aro o. Nok thumani jaga twi tong? Ihi chwng thuma jaga twi, chwng abo alada room o kha. Mane chwng agi khe phataro to tongo, kaka aro o nok rok wngkha mwtai hamya phaio hinwi chwng aroni mane phataro tongliya ta chwng aphuru jimi kai. Mane bono sao ano amtwi rok kaka abo phataro tongo chaya. Nok bisingo habwi tongo hinwi sao. Kaya chwng nok bisingo habwi tonglai ta. Kaya bono sao ano agi mane ang thuano nwng duty khaidi aswk jora aswk time jora tei mane 1ta 1:30 2ta jora tei nwng duty khaidi ang thuano. Hingke eko miya bo hingke mane salainai eko thuinai bono ang sosai rwkha ta eko. 2tani, 2ta tamsike bo 1:40 rok wngkha ta. 1:40 rok bono ang miya sosai rwo je eko, ei ang thusinani bwchasidi nwng. Nini mote aro mwtai hamya tongo. Mwtai hamya tongo aro o. Chwng malik no bo, company malik no chwng onek bar mane janokha mane oro amtwi amtwi hingjak sir. Tamo wngjak? Mane nokbar hamya phaima hai rok phaio. Aro je nwng niji nukha? Chwng obo mane sai makha mane camera bo nukha. Camera o je bo haikhe hayo, mane abo phaima somoi hwnkhe musuk rok sina to khula jaga. Khula jaga hwnkhe sina bo mane musuk rok phatarni musuk rok phainai thupai sina company bisingo. Thupai wngkha khe wall kwrwi. Wall kwrwi. Boundary wall kwrwi ta hwnkhe musuk rok habwi thupai wngkha khe a je tin saka tora khe grang grang khe phaima somoi rok wngkha khe musuk rok bono khari thangbaio. Mwtai hamya hai. Hwnkhe chwng camera o na TV simi na nok bising thepajak, kara simi na nai tongbai ta. Amo hai amtwi hing tongna hwnya. Nobar sima hai wng tongo. Nobar sima hai rok phaio. Burasa rok nukjakya? Kunu nukjakya. Bang khundri haima hai rok phai rwno. Hwnkhe tin saka tei khasi khaima hai rok haino. Amtwi hai rok wng tong ta. Hwnkhe chwng bo khe sai tonglaijak se, chwng oro tei khlai lai liya. Mo jaga bo subida chaya, yakar lai sinai hinwi sai tonglaijak ta chwng bo bai. Norok khe tangwi yakar liya sa? Mane abo yakar rina khe company no phatsa yakar ri maya bwla. Gaja khe chwng yakar thokya wng tongkha ta. Wng yakar ri thangkhe norok ta thwinani se yokham ta na? Yokhamu. Abo bo kunu bithi rok ako rok ba bui bai bwtharjakma rok ya? Bo kunu amtwi rok wngya, sakya. Bwsa si nogo thalai sinani. Bwsa ta hwnkhe tini hwnkhe kai bono dagar rwkha. Hwnkhe bwsaya, thalai sin bwsa sini dagar bwsaya. Hwnkhe teisa dagar kha bwsaya, hwnkhe ang company malik. Koita o, koita o sosa nwng abo? Ang time le nas naijakliya, koita o tamo khana. Tira aikha? Aikha. Aphuru nwng bo sijakha? Aphuru khe bo lokorjak? Lokorjak bo. No thumani khato? Aphuru bomo hai wngwi tong bo? Bomo hai bolte bo no, kono mane kunu mane lor liya ta agi khai waisa dagar khaina bono bo, hama rok nai do tong? Hama nai aphuru. Deha rok kutung rok tong? Deha khe kutung si. Deha tabuk kutung no bini. Oh. Hwnkhe bini mung tamo? Birulal Debbarma. Bwswk boyes? Boyes bwswk rok no je? 28, 29, 29, 28 par wngkha, 29 ni running choli. 29 running. Bo kami? Bhagwan Chaudhary Para. Bhagwan Chaudhary Para. Kaijak da? Sikla. Sikla kho? No, o company ko tamo duty mari? Chwng machine rok ni obo rok duty maro. Machine rok akorok tong ta na? Machine rok tongo. Borjong nogoro? Bamboo Park bisingo. Nini bumung kha? Ani mung Sumit Debbarma. Sumit Debbarma. Tabuk tamo wngkha bo? Thwisok kha dani sa doctor rok? Doctor rok thwisok kha wngkha bono. Tabuk thwisok kha na? Company no kunu kichu claim khainani, kunu calling ma khainani. Sara ya. Company o. Nini bwsa khorok bwswk? Khoroktham. Obo kha kusu da? Tamo kha thwikha yong? Obo hwnkhe ko security tongmani. Achugo. Ai, kaisuk mane aikha, hwnkhe phone khai kota borok. Phone ko bila bwsa liya, phaiya di, hwnkhe jora se kota. Imang koroi to thwikha na, kono mwtai hamya manjak to thwikha na, bahai wansuk. Abo ang tamoni wansuk sinai abo. Abo saimaya kho. Ang nini wansugwi manliya abo. Emon da koro kha, mwtai hamya da manjak ang tabuk sasina. Nubo nukya ang kha.